tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi hơdip, hăng geh găl. Yua tui anŭn anai mĕt wa ah, ta hơdip lŏn ala anai hơbơi, bruă hơget yôm, kơ abih bang yôm. Mơak abih bang mơak. Jơhul abih bang kơ jơhul. Yua anŭn đa lĕ kâo bruă kâo anŭn thâo kơnang kơ Ơi Adai. Yôm. Đa đa lĕ kâo yua kâo hmâo prăk kâo mơak biă mă yơh. Đa đa lĕ kâo pơdrŏng sah, kâo hmâo lŏn čar kâo mơak biă mă yơh. Yua anŭn anai ñu yap anŭn hmâo Yuan pia pơhiăp Yuan anŭn giải đáp thắc mắc cuộc sống con người chúng ta. Tơlơi dŏ rŭng răng hăng tơlơi đing hăng bruă ngă, hăng tơlơi hơdip grăp mông. Ƀu sa čô lĕ hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi mơak. Djơ̆ yơh, ƀu hmâo sa tơlơi yôm, samơ̆ tơlơi đaŏ hiư̆m pă, đa lu đaŏ, kâo thâo đaŏ Ơi Adai đôč. Pô pơhiăp Ơi Adai hiăp tơƀơi kâo ngă anŭn yơh. Samơ̆ pô pơhiăp Ơi Adai mĕt wa, ană tring ƀôn sang khăp ing. Pô pơhiăp Ơi Adai hiư̆m pă. Ñu kiăng ih tui duah mơ̆. Ƀôdah kơnơ̆ng ih đaŏ đôč. Ih ƀu kiăng tui duah pô pơhiăp Ơi Adai ôh. Anai ñu tơlơi đaŏ anŭn hiư̆m pă, biă ih tơlơi mơak mơ̆. Ƀu hmâo. Anŭn anai ñu hiăp, pơtă kâo lĕ ru mơnuih. Ƀơi lŏn anai thâo mĕt wa ah. Anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan hăng abih bang. Anŭn hlâo kâo kiăng răk tơlơi Yuan mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang. Ană mơnuih ta lĕ. Wơ̆t kơ pô kơ găn lu. Hiư̆m pă. Ta hil kơ Yuan laih ñu lĕ. Ta dŏ đŏk tơlơi Yuan dơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ pô pơhiăp Ơi Adai ñu laih anai. Ñu pơtă kâo rĭm čô ta ƀuh klă, tơdah ta hrăm lu pô pơhiăp Ơi Adai. Ta lăng pơñen. Ih anăm hil ôh kơ tơlơi pơhiăp kơ ñu. Ih hil wơ̆t kơ bruă mă. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ. Rĭm mơnuih dah lĕ ih hil Mi. Mi yơh hăng Yuan anai yơh. Ñu hmâo rŏh tơ ñu. Ăt hil. Ăt ră anai ñu mă tơngan hăng Mi mơ̆. Hrăm tơlơi Mi lu mơ̆. Yua kơ ñu hmâo hil ôh kơ ƀuh. Tơlơi pơhiăp. Ñu hil kơ bruă ngă. Ñu kăn hil mơ̆ kơ mơnuih. Ñu hil kơ bruă ngă. Tan kơ kai mĕt wa. Yuan ta lĕ ñu yua kẻ thù. Samơ̆ tơlơi kẻ thù anai lĕ, tơlơi rŏh hăng ta lĕ, ta hmâo hil kơ ñu, ta kăn hil kơ pô pơhiăp ñu mơ̆, ta hil kơ bruă ñu mă. Bruă ñu mă hơget, bruă sat ñu pơdjai ta. Pơrai ta, ngă lum ta, mưč mač, kơ lŏn ala, pơdjai mơ̆ ană, pơrai kơnung djuai ta pô anŭn ta hil. Anai yơh, bruă ñu mă anŭn. Anŭn anai kâo kiăng răk kơ abih bang brơi ta thâo klă ƀuh pơñen kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu hmâo mơ̆n ôh. Wơ̆t tơlơi hơdip lŏn ala anai, wơ̆t tơlơi ta đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ nao truh pơ bơngăt. Anŭn tơdah ta pla kơtor pơdai dram gơnam. Kiao pơtao ƀơi lŏn anai. Phŭn ñu hiam, anai ñu asar ñu hiam yơh mĕt wa. Tơdah phŭn ñu ƀu hiam ôh. Asar ñu ƀu hmâo hiam ôh. Yua kơ lĕ kâo kiăng lĕ anŭn, yua lu mơnuih. Kâo đaŏ Ơi Adai đôč ñu lĕ. Kâo ƀu kiăng bruă pơkŏn ôh, ƀu kiăng bruă ƀơi lŏn ala ôh. Anai nao wơ̆t kâo wơ̆t ih ta pơmĭn lăng tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai mĕt wa. Ta hơdip lŏn ala anai. Ia mơñum sai huă. Anŭn yơh. Ta hơdip lŏn ala anai. Ih ngă kah. Ih lĕ ih kơnơ̆ng đaŏ đôč. Tui kâo pơhmutu sa čô, hmutu ñu mơi dŏ ti anăn anai, pơ Thái anai, wơ̆t dŏ čar Mi dih. Kâo ka ƀu lĕ lŏn čar ta pô hŏ mĕt wa. Dŏ čar Mi dih. Hmutu ñu lĕ ñu ta lĕ mục sư, hmâo anet ôh, tleh pơmă mục sư, mục sư prong yơh. Anai ñu mục sư anŭn hmutu ñu dah hmâo mă bruă ôh. Anai ñu hmâo mă prăk tla prăk sang. Ta dŏ pơ Mi dih anŭn, pơ Thái kơ kai mơ̆n. Tui kâo mlĕ hĭ dŏng prăk sang ih rĭm blan ñu thâo krăn ih mục sư ôh. Rĭm blan ih tla yơh, anai yơh. Ta lĕ mục sư yơh prong ta mĭn. Mục sư anŭn lu ƀiă ñu ta mĭn lĕ hmâo prăk sang anai yơh. Khă dah mục sư pơ Mi tơ mơ̆. Ñu hiăp hiam djơ̆ mơ̆. Arăng anai jơnum. Arăng jơnum mơ̆, arăng hmâo prăk pơyơr. Anai yơh. Pơyơr hiư̆m pă. Hă klah ñu mĭn Ơi Adai. Pơyơr. Hă klah gơ̆t arăng pơyơr kơ ñu, ñu mă prăk Ơi Adai. Prăk anŭn yơh ñu duh kơ sang. Pơ hmâo tŭ sa čô mục sư mơ̆ hmâo tŭ ñu, sang jơnum ƀu mơ̆ hmâo tŭ ñu, sang jơnum ƀu hmâo mơnuih anai jơnum ƀu hmâo prăk pă kơ mă. Anai ñu ră prăk blan, ră prăk sang, tuh prăk Mi anai ñu hmâo, ñu thâo krăn mục sư mơ̆ hă. Thâo krăn ôh. Mơi dŏ pơthai kar kaĭ mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mục sư ñu ră prăk blan ñu thâo krăn ih mục sư ôh. Wơ̆t ƀing ƀu hmâo mục sư, rĭm blan ih tla prăk sang yơh. Yua anŭn. Anŭn ta lu mơnuih hiăp, ta lĕ, tơdah ta lĕ, ih tui them ñu lĕ anŭn ta mưč pơhiăp Ơi Adai, mơ̆ ta hmâo mưč pơhiăp Ơi Adai ñu kiăng tui duah, tui sem. Kiăng hmâo tơlơi thâo, kiăng thâo krăn. Kơ tơlơi hơdip kơ ta pô mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo pô ƀuh lu mơnuih tơpul kâo hơdip kâo thâo krăn. Anai ñu ta lĕ anŭn, Yuan pia pơhiăp Yuan anŭn, học thầy không bằng học bạn. Hrăm anai kơnơ̆ng hơčâo đôč, hrăm gir kyâo yơh lu mĕt wa. Tui kâo pô anŭn, kâo hrăm gir kyâo lu pơmă. Djŏp tơpul mơnuih kâo thâo krăn. Mơnuih kơnĕ kâo thâo mơ̆, kâo ƀuh mơ̆. Mơnuih siam kâo ƀuh mơ̆, mơnuih mưč, mơnuih hơdip. Mơdĕč mơdar kâo thâo krăn mơ̆n, yua hơget kâo hơdip lu mơnuih. Anŭn ñu yua học thầy không bằng học bạn. Học bạn, anai yơh. Tui kâo học bạn yơh lu. Ñu yua anŭn, hiăp anŭn, xã hội anai, ta ƀuh lu yơh. Tui kâo pô kâo dŏ sang krư̆ anai hiư̆m pă, kâo ƀuh. Tơm mơta mơnuih. Đê kâo hơdip mơ̆. Pơnông kâo hơdip mơ̆, Kơho kâo hơdip mơ̆, Stiêng kâo hơdip mơ̆. Hmông kâo hơdip mơ̆, Yuan kâo hơdip mơ̆. Tŏk Tây kâo hơdip mơ̆. Yao kâo hơdip mơ̆n. Yua kơ lĕ kâo hơdip mơi dŏ hơpŏh sang krư̆ anŭn lĕ. Lŏng hơpŏh anih anŭn mĕt wa. Hơpŏh anih anŭn lĕ hmâo 50 čô, 60 čô. Lĕ tăp năng truh 100 čô. Hơpŏh phŏng anai. Tơdah ta hơdip mơnuih hơčâo mơnuih ih hơdip amăng xã hội anai kơnơ̆ng ih hơdip mă dua čô, tlâo čô ih ƀuh ih lĕ ñu hiam ih lĕ. Samơ̆ arăng pơƀut ih ƀơi anŭn ih thâo krăn yơh. Mơnuih hơdip. Hiam, hiam ih thâo. Ƀu djơ̆ ih dŏ sa hrơi ôh. 5 thŭn, 6 thŭn, 10 thŭn ih dŏ tăm anŭn. Pôl mơnuih lu anŭn. Yua anŭn. Yua anŭn ih ƀuh yơh. Tơlơi hơdip anai pô anai, tơlơi hơdip pô anai, anai pô, tơlơi hơdip anai. Mơ̆ng hrơi ih mŭt anai hiam yơh ih lăng. Pơ̆ hiam, pơ̆ hơhao tlao rơmač, tơlơi pơ̆ anai dih hiam yơh. Samơ̆ ih dŏ. Ih ƀuh yơh. Tui kâo pô mĕt wa, tơdah ih ƀuh ih dŏ hăng kâo ih ƀuh mă hơwăt ôh, mă lư klă jơ̆ng hiam ñu. Ih dŏ tơ̆ng hơwăt čuh, hơblan thŭn ih ƀuh yơh tơlơi hơdip kâo. Yuan pia hiư̆m thái độ kâo ih ƀuh yơh. Ta áp dụng mơnuih phara, hmâo phara lĕ mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hơdip mơnuih tơpul kơ ih thâo yơh. Yua anŭn tơlơi mục sư ñu mơ̆ mơ̆ ñu. Ƀuh krăn kơ ih thâo. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ lĕ rĭm čô kiăng ta thâo klă, tơlơi anai lĕ jing hơdip ta khŏm hmâo pô apui. Hơdip khŏm ta thâo tơlơi bơngač, kơ ta thâo rơbat mă bruă. Kơ ta pô ƀôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn anai ñu yap anai Kinh Thánh giải đáp thắc mắc tín đồ của Đức Chúa Trời. Yua anŭn ñu lĕ anai, hãy xem Kinh Thánh đã giúp người ta như thế nào. Làm sao để vui thích đọc Kinh Thánh và tại sao cần sự giúp đỡ để hiểu Kinh Thánh. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, jơlan anai ta ƀuh. Ơ, ayŏng adơi mĕt wa. Ta ƀuh anai lĕ ih thâo. Ta ƀuh anai lĕ, ñu lĕ anai. Črăn tlâo anai ñu lĕ. Kinh Thánh có thể hướng dẫn chúng ta. Kinh Thánh được ví như ngọn đèn soi sáng. Kinh Thánh có thể hướng dẫn để chúng ta quyết định không, pap nhé, quyết định khôn ngoan và thấy được những điều phía trước. Yua anŭn pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơčrang brơi kơ ta abih bang bruă ta ƀuh anai pơ anăp hlâo. Ƀu djơ̆ ih lĕ đaŏ Ơi Adai sa anih mơ̆. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu hiăp pơmôtô sel đôč. Pô pơhiăp Ơi Adai mơsĕ hăng apui kơđen ih hyu mơmŏt mlam. Ih thâo lĕ ih hyu mơmŏt mlam. Tơdah ih rơbat mơ̆ng kơnăm mơmŏt ih ƀuh mơ̆ apui ih tơl čar pô đih yơh. Yua anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih khŏm hmâo apui. Anŭn kơ ih rơbat ƀu thâo pô. Yua anŭn pô pơhiăp Ơi Adai anai, ñu pơmôtô mơsĕ apui kơđen anai yơh. Mơsĕ apui pĭt anai yơh. Ih djă, ih črang, ih rơbat nao. Pơtâo anet ih ƀuh, pơtâo prŏng ih ƀuh. Hnoh ia ih ƀuh, čroh ia ih ƀuh mơ̆n. Đe ih wer. Tui anŭn. Tơdah ih rơbat lĕ ih hmâo apui ôh, ƀu hmâo pha, hmâo apui ôh, ƀu hmâo pha rĕ ôh. Ta đaŏ mơ̆n, ta ƀu kiăng tui duah, ta ƀu kiăng tui sem ôh. Yua anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Črăn pă anai ñu lĕ. Kinh Thánh có thể giải đáp các câu hỏi của chúng ta. Anŭn ñu lĕ. Hơget ñu giải đáp kơ thắc mắc kơ abih bang anai, tơlơi anai brơi ta thâo. Anŭn ñu lĕ anai kâo brơi ih lăng pơyên ƀuh pơklă mĕt wa. Giải đáp ta ƀơi, ta hmâo mơak, ta đaŏ Ơi Adai, ta thâo krăn Ơi Adai. Anŭn ñu lĕ, pơblang brơi kơ kâo lĕ abih bang ană ƀôn sang ta thâo. Tơlơi đaŏ ta đăm đĭ ôh. Hră kơ ñu lĕ, hră Mathiơ. Črăn 7, jơlan 7 mơ̆n. Anŭn kâo răk tơlơi Yuan. Jơlan 7 mơ̆n ñu lĕ anai. Rơkâo bĕ ƀing gih či hmâo. Kơsem bĕ ƀing gih či ƀuh. Khŏk bah amăng bĕ Ơi Adai či pŏk brơi kơ ƀing gih yơh. Anŭn tơlơi anai tơdah ta pơmĭn lăng tơlơi ƀuh kâo đaŏ Ơi Adai đôč, kâo ƀu kiăng tui duah, kiăng tui sem. Anai ñu hmâo mơ̆n hă ñu? Ƀu hmâo ôh mĕt wa. Ih lăng kơ hră yơh kơ, pap ñu hră Mathiơ, črăn 7, jơlan 7 mơ̆n. Khŏm tui duah lah, khŏm tui sem, khŏm tui rơkâo. Ta ƀuh. Ta ƀuh anai kơ, ƀuh anai lĕ ƀu hmâo tŭ, ƀu hmâo pha rĕ, ôh, tơl sĕ ta djă pơ kơđen. Anŭn ayŏng adơi mĕt wa. Yua dah lu kâo kiăng pơblang anai lu mơnuih. Mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang kơ ƀơi lŏn anai Yuan pia lĕ pran jua ta ñu iâu cực đoan đơi. Hil nač đơi. Boh pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ ƀu hmâo hiăp mơdĕč mơdar ôh. Boh pơhiăp Ơi Adai hmâo sĭt. Djơ̆ yơh, boh pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo sĭt. Samơ̆ boh pơhiăp Ơi Adai ñu khŏm ih thâo pơkơnăl. Tơdah ih ƀu thâo ôh. Tơdah pơhiăp Ơi Adai, hiư̆m pă pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ih anăm ngă gưt kyâo hăng ƀing lŏn ala ôh. Ih ƀuh yơh. Pơ tơdah ih lĕ ƀu ngă gưt kyâo kơ lŏn ala hiư̆m pă. Pơ tơlơi đaŏ ih. Ih thâo hrơi mơnuih mơkăn thâo đaŏ tui ih mơ̆ hă. Ih khŏm mŭt gưt kyâo hăng ñu, ih ngă kông lan tơ ñu anai. Ih khŏm thâo krăn tơlơi hơdip ñu ruă ruê kơ tơlơi ngă, ih ngă hiam. Lĕ mơnuih rơgah čơđaŏ ih. Kiăng ñu tui ih lĕ kar ñu đaŏ Ơi Adai yơh. Yua anŭn mĕt wa. Ană ayŏng adơi, ană mơ̆n plơi pla. Abih bang. Hmâo mơ̆ ñu, abih bang ta khŏm thâo pơmĭn. Anŭn ñu lĕ kâo lĕ abih bang brơi ta thâo jơlan 8 anai yua kơ hlơi pô ñu lĕ rơkâo ñu či hmâo yơh. Hlơi pô hơduah ñu či ƀuh. Laih anŭn hlơi pô khŏk bah amăng Ơi Adai či pŏk brơi yơh kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn kâo tlaih čun anŭn mĕt wa. Abih bang bruă anŭn ta thâo duah. Tơlơi đaŏ hmâo mơ̆n ôh. Ƀu djơ̆ ih mă mơguah, amen tlam amen, ih mơak, ih klă hmâo. Ta ih khŏm tui duah lu. Tơlơi anai anai ñu kơ pô lĕ rum mơnuih. Mĕt wa. Ta tŭ kơƀah tơlơi anai. Yua kơ mơnuih kơ la anai lĕ ta, ih ƀuh mơguah tlam ngă mă. Tơdah tui mă bruă kông ti ih. Mă bruă gleh ih gleh ti ih hmâo lăng. Samơ̆ ih mơ̆ng, ih ming mă tŭ hlơi ih pĕt đĭ ih ming mă 1 mơnit, ƀôdah 2 mơnit. Ih prăp mĕt pơhiăp Ơi Adai, ih či kơjăp pran jua ih. Wơ̆t tơlơi rŭng răng kơ adih kơ anai mơ̆n. Anŭn ñu iâu ih đŏk, ñu iâu răk kơ tơlơi pơhing. Hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu iâu giải đáp thắc mắc. Tơlơi tlaih čun pơhiăp Ơi Adai bơngač. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi khăp ing hmâo anai abih mông laih, kâo pơčah mă, mơi pơčah anai 13 mơnit. Brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo mơ̆n ƀuh klă kơ tơlơi đaŏ kơ bruă mă kơ grăp rit mông. Tơdah ƀing ih lăng mơi ruă ruê anai ka pơtŭm mơnum, ka ƀôdah klă ôh, ƀing ih bình luận lĕ čơprai pơkha mơnuih mơkăn dơ̆ng, ih tui duah hrăm bĭt. Kâo pô ƀu djơ̆ khua lĕ dơ̆ng pô thâo hiăp ôh, abih bang bruă lĕ kâo hrăm mơ̆ng ih mơ̆n mĕt wa. Hmâo ih tơña anŭn mơ̆n, hmâo ih tui sem anŭn mơ̆n, hmâo ih mưč mač anŭn mơ̆n. Kâo ƀuh tui, lĕ kâo tlaih čun brơi ih ayŏng adơi plơi pla mĕt wa. Brơi ih ƀuh klă tơlơi anai. Tơdah ƀing kơnơ̆ng kâo pơhiăp anai đôč yơh, ruê đôč ƀing ih hmâo bình luận klĕ ôh, ƀu hmâo lĕ klĕ ôh anŭn, sĭt sĭt anai kâo ƀu hmâo tơlơi pơhiăp ôh. Mơ̆ng tơ anai, tơlơi ruă ruê brơi kơ ană ƀôn sang ta, wơ̆t kơ tơlơi lŏn čar kar kaĭ mơ̆n, ƀing ih hmâo brơi tơlơi pơhing mơ̆n, mơi hmâo pơdŏng đĭ. Tơdah ƀing ih ƀuh mơ̆n, ƀing ih ƀu brơi pơ mơi, mơi kăn thâo ruă ruê lŏm mơ̆n, ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai bơni ta ƀă anih, ƀă plơi kơ hŏk mă kơ kâo Ơi Adai tơm bĭt ih, lĕ wơ̆t ană sang anŏ plơi pla, kơnung djuai wơ̆t bruă mă ƀing ih ñang pral nanao, laih dơ̆ng Ơi Adai čuh lum pran jua ih ta hơdip lŏn ala anai čang čai. Wơ̆t kâo wơ̆t ih.